Ҫуллахи кану кунӗсене ачасем хаваслӑ та кӑмӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкра шыва кӗрсе киленеҫҫӗ, хӗвел ҫинче хӗртӗнеҫҫӗ, велосипед-самокатпа ярӑнаҫҫӗ. Кӗҫӗнреххисем батут ҫинче сикме кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах та сиксе вылямалли хатӗрсене лартнӑ чух аслисем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнипе пӗчӗккисен сывлӑхне сиен кӳрет. Ашшӗ-амӑшӗн мӗн пӗлмелле? Тата кану вырӑнӗнче ӗҫлекенсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине уяҫҫӗ-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Батут – вӑхӑта кӑмӑллӑ, усӑллӑ ирттерме май паракан вылямалли хатӗр. Ытларах кунта кӗҫӗн ачасем сикеҫҫӗ. Аслисем ывӑл-хӗрне батут ҫине кӗртиччен вӑл сывлӑхшӑн хӑрушӑ пулни пирки шухӑшламаҫҫӗ те. Вӗрсе хӑпартнӑ хатӗрӗн унӑн пахалӑхне ҫирӗплетекен паспорт пулмалла. Ҫавӑн пекех ятарлӑ тӗрӗслев тухнине ҫирӗплетекен сертификат. Батута лартиччен вара Роспотребнадзортан ӗҫлеме ирӗк илмелле. Шел те, хулари хӑш-пӗр батут хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтермест. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те документ таврашне ача-пӑча паркӗсенче вырнаҫтарнӑ батут хуҫисем ҫеҫ кӑтартма пултарчӗҫ. Урамра уйрӑммӑн ларакан батутӑн, шел те, тивӗҫлӗ документсем пӗтӗмпех ҫук. Калӑпӑшлӑ хатӗре вара ҫӗр ҫумне ҫирӗп тыттарса хумалла. Ҫавӑн пекех пушар тавраш тухсан сӳнтермелли хатӗр, аптечка ал айӗнче пулмалла. Икӗ ҫула ҫитмен ачасем кунта аслисемпе пӗрле ҫеҫ кӗме пултараҫҫӗ. Анчах та пурте ҫак йӗркене пӑхӑнманнине больницӑсенчи статистика та ҫирӗплетет. Ҫак уйӑхра ҫеҫ хулари травматологи уйрӑмне ултӑ ачана батут ҫинче ал-урине хуҫнипе илсе ҫитернӗ. Ытларах вӗсем 3-5 ҫулти шӑпӑрлансем, палӑртать хулари ача-пӑча сыватмӑшӗнчи травматологи уйрӑмӗн ертӳҫи Игорь Ластухин. Шел те, кайран вара ачасен чылай вӑхӑт сипленме тивет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Шиверова, Игорь Зверев.